Napilaanin iti kaso iti masuspetsa anang patay ken ni Bonifacio Brioso Solatre alias Miguel ani Tirso Bong Sabeliano. Sigon ken ni Police Chief Inspector William Nerona, Chief of Police ti Ili Akabugaw. Nang ted iti palawag, iti agsinumbangan nga panigen, adda iti naduma-duma nga bersyon, ti impalawag da, kadagiti kaming iti kapulisan, iti nadakamat nga ili. Ket ditan nga madama nga madadalen, no anya iti kaso, amabalin nga maipila kontra ken Sabeliano. May panggap diyan na ipila tayo, ti kaso diyan. Na-file tayo ni di kalma ni file mi at criminal case na at the IS number na tari piskal yan din nakaikuan na nakaipilaan na ket makamunto matan di piskal yan nga mag-determine no nya nga kaso iti maipila kanya na and then santo di kaya ti proseso na naipila min ikitaan to ni di piskal yan no the probable cause na nagtuloy di kaso may kanto mo di masuspetsan iti pagisabitan dato mo ti counter affidavit and kitain dato nga nalaingan. May palagip nga napasamag iti pambaltog iti Sabado, may ka-18 nga aldaw iti daytoy a bulan, iti mismo nga unik iti lakon. Ti maitudtudo nga sospek ani Sabeliano, agrop alas 9:45 iti rabii a napasamak. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.